warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillahi tabaraka wa ta'ala wa musalliyan wa musalliman ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ma'asyiral hadirin wal hadirat jamaah pengawasan kitab Khosaisul Ummah Al-Muhammadiyah Masjid Al-Ghafur rahimakumullah wa hafidhakumullah. Kados biasa saderenge kita ngaji monggo doa awal majlis liyen kersane nambahi keberkahanipun anggen kita ngaji lan muga-muga lenggah kita senantiasa dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي ربي زدني علما ووسع لي في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلني وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال فلك الحمد ولك المنة ولك الشرف على كل حال. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Ingkang beto kitab halaman 288 bab fadlu iyadatil marudha. Fadlu iyadatil marudha, keutamaan nyambangi wong loro. Niki bab nyenengno wong. Wong loro niku menawi dipun sambangi kalian kancane niki ngerasa seneng. Inilah ajaran yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ajaran ini niku nguwongno wong, nyenengno wong, gatekno wong, orang gelakno wong. Nah niku. Dan itulah yang diajarkan oleh guru kami. Petang perkara nggih napa nguwongno wong. Jadi bagaimana kita umat Nabi ini iso nguwongno wong terus nyenengno wong. Nah niki iyadatul marudha, nyambangi wong loro niki termasuk nyenengno wong, gatekno wong. Gatekno wong niki lek basa mriki napa? Memperhatikan. Nek dijak ngomong mbek wong nggih ditunggoki ngonten, ora dijak enggak ditinggal mengu ngonten nggih. Gatekno wong. Senajan to kadang wegah dalam rangka gatekno wong. Terus orang gelakno wong. Nah niki. Belajar orang gelakno wong niku berarti tidak mendolimi orang lain. Jadi apa yang diperbuat itu ojo sampai wong iku gelo. Baik omongan, baik perilaku, ngoten nggih, baik janji atau apapun, yang penting ojo sampai gelakno wong. Lah
Iyadatul mardo, nyambangi wong loro niki termasuk bab napa nyenengno wong. Wa min fadaili hadhil ummah, termasuk beberapa keutamaan yang Allah berikan kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ja'alahu Allah ta'ala minats thawabil 'azim wal ajril karim ala iyadatil marid, yaitu Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala yang sangat besar sekali, ganjaran yang sangat mulia sekali terhadap siapa? Alam iyadatil marid, terhadap orang yang mau meluangkan waktunya untuk menjenguk, membesuk, nyambangi wong loro. Qad jaa fil hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qol, sungguh telah ada di dalam hadis riwayat Abi Hurairah radhiyallahu an qala, bahwasannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man ada maridon, barang siapa yang membesuk atau menjenguk maridon, orang yang sakit, orang yang sedang sakit. Jadi diusahakno jenengan lek nyambangi wong niku wong cek kondisi loro, ora wis waras nggih, wis iso aktivitas terus disambangi. Nggih mboten napa-napa, tapi nilainya kalah kalian nalikane wong niku tasik loro. Wonten. Nggih kecuali lek nang ngene ICU kan mboten angsal nggih. Artine wis kena disambangi lah, tapi posisi tasik loro, durung waras. Nah niki aja durung nang omah, durung waras, kowe elek waras tak sambangi. Ngoten. Nggih mboten napa-napa. Bagus, akan tetapi nilainya kalah dengan orang yang membesuk nalikane wong sing disambangi ini kucik dalam posisi loro. Nadahumunadin minas sama. Terus Kanjeng Nabi, barang siapa yang membesuk orang sakit, maka ada malaikat yang memujinya. Ono malaikat sing ngomong, sing omongane malaikat niku ngelem dateng tiang sing nyambangi wong sing sok, wong sing loro. Bahasane malaikat ya napa? Terus Kanjeng Nabi, tibta wa taba mamsaka wa tabawwa'ta minal jannati manzilan. Tibta, siro agawe bagus, maksudnya tibta, sungguh perbuatanmu ini perbuatan bagus. Wa taba mamsaka, dan sungguh perjalananmu dari rumah ke tempat orang yang sakit ini adalah perjalanan yang bagus sekali. Wa tabawwa'ta minal jannati manzilan, dan kamu telah membangun satu tempat tinggal yang ada di surga. Masya Allah, panjenengan nyambangi wong loro. Ternyata pada hakikatnya lek menurut hadis niki panjenengan sampun membangun satu tempat tinggal yang ada di surga. Wa an Thauban radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, innal muslima, sesungguhnya orang muslim, idza ada, apabila ia membesuk atau menjenguk akhahul muslim, saudara muslimnya, ana wong muslim nyambangi dulur muslime sing loro, lam yazal fi ghurfatil jannah hatta yarji'a. Tolose Kanjeng Nabi, lam yazal fi ghurfatil jannah, terus menerus ia berada di dalam ghurfatil jannah hatta yarji'a, sampai balik muli nang omai dewi. Qila wa ma ghurfatul jannah,
Ya Rasulullah, terus salah seorang sahabat, nopo khurfatul jannah niku wahai Rasulullah? Dijawab kalian Kanjeng Nabi, janaha. Khurfatul jannah niku kebun yang ada di surga yang sedang berbuah. Artinya hadis niki nopo? Terus Kanjeng Nabi, lek ana wong muslim terus gelem nyambangi dulur muslimi sing lara, maka terus Kanjeng Nabi berarti pada hakikatnya orang itu sedang berada di dalam kebun surga, yang mana kebun dalam surga itu pada masa berbuah. Artinya apa nggih? Dalam kenikmatan sing luar biasa. Hakikate ngoten. Lah, ya napa Kanjeng Nabi kok ngomong ngoten? Sebab Kanjeng Nabi diparingi pirsa kalian Allah Subhanahu wa taala. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat hadis saking sahabat Anas, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, man tawaddaa fa ahsanal wudu wa 'ada akhahul muslim muhtasiban bu'ida min jahannam sab'ina kharifan. Man, barang siapa tawaddaa, berwudu, fa ahsanal wudu, kemudian dia memperbaiki wudunya, berbuat ihsan dalam wudunya, wa 'ada akhahu, kemudian dia berangkat untuk menjenguk saudara muslimnya yang sakit, muhtasiban, yang mana ia menjenguk saudara yang sakit tersebut benar-benar karena Allah Subhanahu wa taala, benar-benar karena mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala, hanya ingin mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala, boten krana sungkan, boten krono isin. Misalnya, oh iya biyen aku loro, ulan wingi aku loro, aku disambangi, tak sambangane rek gak enak. Lah niki mboten muhtasiban niki cek krono tiyang niku, utawa hayo sak kampung sak RT kabeh nyambangi akeh karek aku tok sing durunge sungkan rek aku tak nyambangi. Lah niki berarti dhek nyambangi ini mboten muhtasiban lillah, mboten krana Gusti Allah. Sing dimaksud ambek hadis niki inggih menika dia nyambangi besuk kanca dulure sing muslim sing lara niku bener-bener krana Gusti Allah. Ati muncul iki ngono ibadah, aku nyambangi iki ngono anjuran lan perintah Kanjeng Nabi. Nah, iso dadekno Gusti Allah ridho lan balesane mung dolek balasan saking Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana orang seperti itu? Bu'ida min jahannam sab'ina kharifan. Maka orang tersebut dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari neraka jahanam seberapa jauh? Sab'ina kharifan, 70 tahun. Masya Allah. Jenengan nyambangi dulure jenengan sing lara, terus kok keterima bener-bener ikhlas karena Allah, mongko pada saat itu jenengan wis ditoh ambek Gusti Allah jarak 70 tahun ambek neraka. Masya Allah. Qultu ya Abu Hamzah mal kharif, dipun tanggetaken napa al kharif niku? Qala al amu, iku taune, maksude 70 tahun, jarak tempuh 70 tahun adoh ambek neraka. Niku lek nyambang ini krana Gusti Allah, ora dicampuri krana isin, krana sungkan, krana ini dan itu, mboten. Bener-bener krana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Sahabat Ali mirengaken dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasannya Kanjeng Nabi dawuh, ma min muslimin ya'udu musliman ghudwatan illa shalla alaihi sab'una alfa malakin hatta yumsiya. Tidaklah seorang muslim yang menjenguk saudara muslimnya yang sakit, ghudwatan, ia menjenguk di waktu pagi hari,
illa shalla alaihi sab'una alfa malakin, melainkan ada sab'una alfa malakin, 70.000 malaikat mendoakan tiang sing berangkat sak perlu kanggo nyambangi dulur muslime sing lara, hatta yumsya, sampai wayah suri. Contoh Rafi nggih niki sehat nyambangi Pak Pucuk sing lagi lara misalnya, Rafi budal injing, mongko ambek Gusti Allah mboten Gusti Allah, mongko malaikat yang jumlahnya pinten niku wau 70.000 mulai pagi Rafi budal niku mulai ndongakno Rafi, 70 malaikat iku ndongakno Rafi sing nyambangi Pak Pucuk. Sampai kapan? Sampai sore. Padahal Rafi wis mulai nyambangi mek sak jam atau 2 jam. Tapi malaikat terus ndongakno sampai sore. Masya Allah. Niki inilah keutamaan kemuliaan yang Allah berikan kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing boten diparingaken datang umat-umat sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in ada asyiyatan, dan apabila seorang muslim itu membesuk saudara muslimnya yang sakit di waktu sore hari, illa shalla alaihi sab'una alfa malakin hatta yusbiha, maka 70.000 malaikat itu mendoakan orang yang membesuk saudara muslimnya sakit di waktu sore tadi itu sampai kapan? Sampai pagi ndonga. Allahumma arham Rafi misalnya ini. Allahumma arham Rafi, Allahumma ufir Rafi. Terus malaikat 70.000 malaikat. Masya Allah. Nyambangi esuk didongakno esuk sampai sore. Nyambangi sore didongakno sore sampai esuk. Masya Allah. Niki ibadah sing luar biasa niki. Niki celengan sing saged dipundhut benjing kena diunduh nalikane wonten ing yaumil akhirah. Wa kana lahu kharifun fil jannah, dan ada hak lahu baginya, ada jaminan, ada hak kharifun fil jannah, buah-buahan di surga. Jadi dia sudah memiliki hak jatah wis disediani ambek Allah Subhanahu wa taala buah-buahan yang ada di surga. Wa ruwiya an Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ayyuma rajulin ya'udu maridan fa inna ma yakhudu fir rahmah. Dipun riwayataken hadis saking sahabat Anas radhiyallahu an, terus sahabat Anas, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar bahwasannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayyuma rajulin, dawuhipun Kanjeng Nabi, siapapun orangnya ya'udu sing gelem nyambangi, sing gelem besuk maridon dulur muslime sing lara, fa innama yakhudu, maka sungguh orang itu menyelam fir rahmati, di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi ana rahmate Gusti Allah sing akeh niku dhek nyelem. Jadi ya napa kaya nang ngene kolam renang, ibarat banyune niku rahmate Gusti Allah. Ibarat segara nggih, segara niku rahmat kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Lah wong sing jenguk, wong sing nyambangi dulur muslim sing lara niki kaya dene wong sing nyelem nang ngene rahmati Allah Subhanahu wa taala, nyelem nang kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Fa idza qa'ada, maka apabila orang yang menjenguk itu tadi kok ada duduk indal marid, di sampingnya orang yang sakit. Nah, nggih, nyambangi terus gelem longgo nang jejere wong sing lara.
Artinya mboten teko doan tok ningali niku, tapi lungguh jejer. Tentunya lek lungguh jejer iku mesti kan nggih omong-omongan nggih. Omong-omong donga, syafaqallahu syifaan ajilan ngono. Sing muga-muga ndang dipeki waras sing cepet ambek Gusti Allah, misale ngono. Utawa sing sabar Kang, sing sabar loro iku ngunggahno derajat misale. Dadi diomongi sing enak-enak, iya seneng ngoten nggih. Wis tak dongakno, wis ayo ndang waras, ndang iso ngaji maneh lah. Jejer lungguh ngeten niki. Maka bagaimana seperti itu terusipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam humaratur rahmah, maka sungguh orang yang membesuk itu tadi menenggelamkan dirinya ke dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi menenggelamkan dirinya terhadap kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Qala faqultu ya Rasulullah hadalis sahih. Wahai Rasulullah, itu orang yang membesuk, orang yang menjenguk itu orang sehat. Alladzi ya'udul marid, wong sehat nyambangi wong loro. Fama lil marid, lalu bagaimana kalau ada orang sakit terus krungu kanca niku loro? Subhanallah, dhek loro-loro tapi gelem nyambangi dulure sing loro. Lek sing pertama kan wong sehat nggih, lumrah. Lha iki ana wong loro durung waras krungu kancane niku loro. Terus saking cinta mbek kancane, saking kepingine nyambangi kancane sing muslim loro niku wau, padahal awake loro tetep maksa nyambangi. Ya napa lek ngerti Rasulullah? Dijawab kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuhattu anhu dunubuhu. Selain dia mendapat rahmat yang luar biasa, disampaikan oleh Kanjeng Nabi, selain dia menenggelamkan dirinya ke dalam rahmat Allah, tuhattu anhu dunubu, semua dosa-dosanya dirontokkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Jarang nggih wong loro nyambangi wong loro. Aku ya loro kok. Biasa kan ngoten nggih. Krungu kancan loro. Aku iki ya loro ngono. Aku ya kan sing nyambangi kok misale ngono. Ya. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, man 'ada maridon lam yazal yakhudu fir rahmah hatta yajlisa. Barang siapa yang membesuk saudara muslim yang sedang sakit, maka tak henti-hentinya dia itu menyelam ke dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala hatta yajlisa, sampai dia itu duduk. Maksudnya nunggoi wong sing lara niku wau. Faida jalasa, kemudian apabila dia benar-benar duduk nunggoi wong sing lara niku, igtamasa fiha, maka sungguh dia telah menenggelamkan dirinya ke dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika kita berangkat menuju orang yang sakit niki yakhudu, berusaha untuk menyelam ke dalam rahmat Allah. Dan setelah kita benar-benar duduk, maka dipastikan kata Nabi, orang itu sudah tenggelam ke dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa min khasaisi hadhil ummatil hamidah wa mazayal adidah, termasuk kekhususan, keistimewaan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat begitu banyak, ma ja'alahu Allah taala minats thawab, yaitu Allah Subhanahu wa taala menjadikan pahala yang tidak terukur, pahala yang banyak sekali, liman mata ghariban minhum, terhadap salah satu orang atau seseorang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mati dalam pengembaraan, mati dalam gharib. Gharib niku asing, tiang asing. Artinya bukan asing tapi dalam pengembaraan.
contoh koyok Mbah Mun. Beliau meninggal bukan di tanah kelahirannya, tapi beliau meninggal ghoriban, sedang mengembara dalam mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Haji nang gene Baitullah nang Mekah. Temriko kapundhut, Masya Allah. Nah, Allah memberikan pahala yang tidak terukur terhadap orang yang mati tidak di tempat kelahirannya, namun dalam pengembaraannya. Ya tentu saja maklum, bisa kita ketahui bersama bahwa hal ini adalah pengembaraan yang tidak maksiat, pengembaraan yang bernilai ibadah. Misalnya koyok seseorang ditugaskan dari kota satu ke kota yang lain, ada tugas, misalnya gitu, tugasnya mencari nafkah, misalnya sing halal, ngonten nggih, golek rezeki sing halal ke satu daerah ke daerah yang lain. Ternyata dia meninggal di daerah itu. Nah, ini diberi pahala yang luar biasa oleh Allah, termasuk dia mati dalam keadaan gharib. Famin dzalik, termasuk keistimewaan yang Allah berikan kepada orang yang mati dalam keadaan gharib. Pengembaraan, maksudnya baik pengembaraan di sini kita bersama nggih, bukan dalam hal maksiat, ngoten. Annahu, sesungguhnya dia yu'ta, diberi fil jannati, di surga, makanan, satu tempat khoson yang istimewa, zaidan, yang melebihi atau mengalahkan ala ghairihi, terhadap yang lainnya, bimiqdari ma baina maulidih, diukur sebagaimana tempat kelahirannya, wa baina makani mautihi, dan dari tempat dia mati. Artinya ngenten, kok ono wong mati dalam keadaan gharib, pengembaraan nggih, contohnya Mbah Mun mawon nggih, Haji Maimun Zubair, beliau terlahir di kota Rembang misalnya, terus ternyata pengembaraan untuk mencari ridho Allah sedo nang gene Mekah, maka beliau diberi tempat makanan khoson, tempat istimewa sing omboe niku ukurane mulai tempat kelahirane sampai tempat matine. Mulai Rembang sampai Mekah diberi luase, nggih, diberi suatu kerajaan yang besar sebesar itu. Nah, Masya Allah. Jadi beruntung sekali orang-orang yang dalam pengembaraan, nggih. Tapi kita lihat sejarah, semua wali-wali ini Gusti Allah itu pengembara semua. Rasulullah nggih, Rasulullah pengembara dari Madinah ke Mekah. Dari Mekah ke Madinah. Sedone nang Madinah, lahirnya di Mekah. Para wali songo ndak ada yang di tempat asalnya. Makanya jenengan sing omahe gini, lahir gini, golek-golek ngatu. Ngoten. Iki ngoten. Masya Allah. Nah, apa bejo? Lahir ten gene pundi? Ngapak mriko nang Jombang. Masya Allah niki ya dalam pengembaraan. Ngoten nggih. Ya Allah. Ini satu tempat luar biasa nih, keistimewaan sing luar biasa. Jadi diberi tempat istimewa di surga sing gedene mulai tempat lahir sampai mati ini diukur, ngoten, istana. Kalau melihat kajian-kajian yang lalu pernah dibahas di dalam kitab ini bahwa setiap penduduk surga niku diberi satu kawasan istana sing arah ngetan 70 kilo, arah ngulon 70 kilo, arah kanan, arah kidul, arah lor 70 kilo. Dia menjadi raja di situ, dilayani kabeh, kan ngoten nggih. Nah, lah wabil khusus orang yang mati dalam pengembaraan ini, dia ditambah lagi, Masya Allah. Jadi semakin luas. Mulai niku ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunya iku nggone nandur akhirat. Nggone nandur, nggih sakniki kita nandur. Lah nang akhirat wis ora iso nandur maneh. Nah akhirat wis ora iso salat, ora iso ngaji, ora iso sedekah,
Lah panggone ngaji, panggone sedekah, panggone maca Quran yo nang donya niki. Ngoten. Jadi benjing kula kali panjenengan niki karek ngenteni hasil kula panjenengan sing ditandur niku napa. Nah, muga-muga tandurane apik kabeh nggih, tandurane ibadah kabeh oleh ridhone Gusti Allah kabeh sehingga panen langsung mlebu swarga. Amin Allahumma amin. Fa an Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu maqal riwayat hadis saking Abdullah bin Amr ibn Al-As radhiyallahu anhu, muga-muga Gusti Allah meridhai Abdullah bin Amr kali Ibnul As qala panjenengan matur mata rajulun bil Madinah mimman wulida biha. Pernah ada seseorang yang mati di Madinah yang mana lahir dia pun di Madinah. Fa shalla alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian dia disolati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tsumma qala, kemudian Rasulullah dawuh, ya laitahu mata bi ghairi maulidih. Alangkah mulianya apabila ia mati bukan di tempat kelahirannya. Rasulullah matur ngoten. Dadi ana wong mati ten Madinah sedangkan dia juga asli penduduk Madinah. Setelah disolati oleh Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi matur ya laitahu mata bi ghairi maulidih. Alangkah mulianya apabila dia ini mati bukan pada daerah tempat kelahirannya. Nah, ngoten. Qalu, terus para sahabat sing krungu karena belum paham matur tanglet datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimadza ya Rasulullah? Lho kok ngonten ya Rasulullah? Napa kok ngonten Rasulullah? Qala innar rajul idza mata bi ghairi maulidih. Karena sesungguhnya orang yang mati bukan di tempat kelahirannya, qisa baina maulidih ila munqata'i athari fil jannah. Maka dia diukur mulai atau diukur antara daerah kelahirannya sampai tempat matinya. Nah, itulah kedudukan atau tempat khusus Allah berikan di surga, diukur. Nah, misalnya kula ide ya Mojokerto nang Jombang kurang atuh jenenge Mbah Mun masyaallah nang kene pundi Rembang nang kene Mekah ya Allah. Lumayan apa bejo niki. Aduh Jawa Tengah nang Jawa Timur ya. Luar biasa nih Masya Allah. Wa minha, dan diantara keistimewaan orang yang mati gharib, orang yang mati dalam pengembaraan adalah annalladzi yamutu ghariban fa innahu syahid. Masya Allah, orang yang mati dalam pengembaraan dianggap mati syahid oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mati syahid. Gane apik wong hijrah niku. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh, mautu ghurbatin syahadah, matinya orang yang dalam pengembaraan itu mati syahid. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data yaumin, suatu hari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ma ta'udduna syahid fikum. Kanjeng Nabi tanglet datang para sahabat, ma ta'udduna syahid fikum, siapakah menurut kalian orang-orang yang mati syahid itu? Qulna, para sahabat matur, qulna ya Rasulullah man qutila fi sabilillah. Wahai Rasulullah, nggih tentu orang yang mati dalam jihad fi sabilillah. Mereka itulah orang mati syahid ya Rasulullah. Napa terus Kanjeng Nabi? Inna syuhada ummati idzan laqalil. Kalau cuman itu maka umatku yang mati syahid sedikit sekali. Ngoten. Lek sing mati syahid hanya orang-orang yang terbunuh waktu di medan perang jihad fisabilillah,
maka umatku yang mati syahid sedikit. Man qutila fi sabilillah fahuwa syahid, Rasulullah. Pertama, orang yang terbunuh di jalan Allah, medan perang jalan fi sabilillah, dia syahid. Wal mutaraddi syahid, orang yang jatuh nelbok dari atas ke bawah nih terus mati, menek kelopo misalnya, terus rutu sedo sakal, syahid, terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wan nufasa'u syahid, orang yang hamil terus melahirkan, proses melahirkan meninggal dunia, syahid, terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal ghariqu syahid, orang yang mati tenggelam kena banjir atau kecemplung kali terus sedo, syahid. Wasillu syahid, orang yang terkena penyakit kayak kemarin waktu napa Covid kan kewadah nggih sing sedo karena Covid. Itu kalau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tiyang niku syahid. Wal hariku syahid, wong sing kobong misalnya ngono omah kobongan dalam keadaan tidur, dia mukmin umat Kanjeng Nabi, maka dia termasuk orang yang mati syahid. Wal gharibu syahid, dan orang mati dalam pengembaraan itu juga mati syahid. Akan tetapi mati syahid ada dua macam. Ada syahidun fid dunya, ada syahidun fil akhirah. Nah, syahidun fid dunya siapa? Orang yang mati syahid dalam peperangan jihad fisabilillah, kayak para sahabat derek Kanjeng Nabi, perang Badar, perang Uhud, perang Tabuk, terus ono sing mati, maka itu adalah mati syahid fid dunya, sehingga ora wajib ditusi, ora wajib dikafani, langsung dipendem sak geti-getihe. Nah, ngoten. Tapi lek wong kerem, wong hamil, wong sing roto, menek uwe terus roto mati, niku syahid fil akhirah. Hukumnya mati syahid. Tapi proses napa perawatan jenazahnya seperti biasa, tetap didusi, ya tetap dikafani, ngoten. Beda ambek sing bener-bener syahid fit dunya. Fadlul qiyami bi umuril mauta wa syafa'atul musallina lahum wa inna khira hadil ummati syuhada'ullah fil ardi. Fadlul qiyam bi umuril mauta, keutamaan mengurus bi umuril mauta, terhadap keperluan orang yang meninggal dunia. Ya, mulai dari nyolati, ngafani, ngoten nggih. Wa syafa'atul musallina lahum, dan syafaatnya orang-orang yang nyolati terhadap orang-orang yang mati. Wa inna khira hadil ummah, dan sesungguhnya terbaiknya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syuhadaullah, adalah orang-orang yang menjadi saksinya Allah fil ardi, di muka bumi. Niki ganti bab punan. Wa minal fadail allati akhbara biha sallallahu alaihi wasallam, termasuk keutamaan-keutamaan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dikabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maja fi fadli taghsilil mauta, yaitu suatu amal perbuatan yang mendapat keutamaan dari Allah. Apa itu? Taghsilil mauta, ngedusi wong mati, wa takfinihim, lan ngafani wong mati, wa hafril quburi lahum, dan menggali kuburnya orang mati, wa sholati alaihim, dan mensolati orang mati. Insyaallah kita bahas, kita kaji Rabu yang akan datang insyaallah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.